tous, merci d'être avec nous cet après-midi, en cette fin de soirée, fin d'après-midi peut-être, ici même, Bassin Labou, chez Kanal Austral, bien entendu. On va parler séga, on va parler maloya, on va parler avec René Paul Eleyara, on va parler avec Chantal Apadod, qui est avec nous ici. Ma alé voir in ti kou Chantal avan, omoin konmsa, va di konmsa, mi fé bien bon manièr. Ou konpran, Chantal, koman i lé ? Pran out mikro dan out min, Chantal. Hein ? Ou ri, ou, hein ? Koman i lé, Chantal ? Oh, mé lé la, lé la, fé plézir, fé plézir. Fini lané èk zot gayar, oui, oui, oui. Komans lané, komans lané. La, i komans lané, la. Komans lané, non, parske nou anrozistré kan lané té pankor fini, épi i difiz kan lané la fini. Ou konpran, la ? Ah, non, mé, ok, ok, non, mé nou komans lané, nou lès ali, hein, avan la komansé. Oui, bin, mé lé pa grav, pa konpri. Non, non, mé sé konmsa shé nou, nou anrozistré in ti pé an avans, omoin konmsa, kan i difiz apré, lé in ti pé apré, omoin konmsa. Nou fé pa du dirèk tout de suite konmsa, la. Bin, na dé shoz pou nou fé an dirèk, pa tout, hein. An tou ka, nou lé kontan d'avoir aou zordi. Bin, moin, sé parèy. Parske ou sa shant dé troi morso pou nou. Ah oui. Pou démar lané 2020 konmsa. 2022. 2022, konm i di 2020, moin. René Paul, koman i lé ? Atansion, ouais. Ah, nou lé ankor jenn, nou lé ankor jenn. Moin lé ankor jenn, mé non, mé la, mi kroi mi lé ankor an 2020, moin la, alor ke moin, 2022, oui, té, lané i pas, le tan i pas, é nou koné pa. Mé bien, sé sa tro vit. Tro vit, tro vit, sa tro vit pou nou. Oui. Moin, kalandriyé, mi koné pi koman sa pas, sa tro vit. Sa tro vit, ouais, ouais. Vréman, bin, nou na pi le tan, René Paul, kan nou té jenn la, hein, lané té i kour, té pa asé lon. Parske nou té di, té, kan nou alé ariv. Oui, sé vré sa. Kan lé tchik nou voi dèrièr, Richard, fé anou in gro plan la, s'il te plaît. Ouais, kan lé tchik ou voi la, ou nora, ou va gingn manz in morso. Sé vré sa, hein. Zordi, ou bat lé zié, janvié lé la. Oui. Hein, désanm fine arivé. La, désanm fine arivé. Lé tchik lé la. Bin, lé vré, voilà. É lontan, non, hein, zamé. Té pran le tan, hein. Té pran le tan. Fransman. Lané té pran le tan. Mé sa té normal, sa, kan té jenn, sa, Chantal, hein. Ah oui. Anfin, aou la ankor in ti pé, ou non ? Oui, mé ma koni kanmèm, moin, la koni in ti pé. Ma koni bal lé tchi dési la tab la, moin. Hein, si la tab té la osi. Ah oui. Parske na 14 an, nou lé la, avèk 14 an, nou sava kash lé tchi kan i ariv la fin de lané, parske nou néna bonpé pié lé tchi té la dan la kour isi, hein. Mé sèt ané lé bon, sa va. Mé fo atann ankor in ti pé la. Anfin, voilà. La, nou lé bon, nou la, lé tchi, hein. René Paul, si ou lé la avèk nou, sé pou shant in ti pé se soir, hein. Pi apré, prézant anou dé troi morso, mé pa tout à fait dé troi morso, parske ou na dé morso ke lé, konm i di, koman sa, intemporel, voilà. Moin té shèrsh le mo intemporel. Sé in mo in pé fransé, hein, ou koné, i vé dir ke zordi, domin, apré-domin, li lé parèy, mèm, li lé parèy, voilà, oui, bien sûr. Non, mé sé vré, le séga, sé vré, konm di mèm, konm mi konpoz. Sé vré, konm mi shant mon séga, bin, sé vré, konm di mèm, la mizik la, bin, dan son ansanm, li rès touzour mèm ritmik, mèm tempo, si ou vé. Mé la kadans i shanj. Ouais, ouais. Ou konpran ? Par égzanp, mi rovien in ti pé isi, lansien, dé séga, Maria Dolores. Sa dopi 76, sa. Demoun la dans sa, ti dan bal lontan. Konpran ? Ma la rofé apré, avèk lansien group, nou té ansanm, Bèf Séga. Apré, Lanbians Fami, Festival Gran Batèm, ke zordi touzour i tourn ankor sa. In klip ke sé nou lavé fé, hein, non ? Ah non, nou la fé in klip ansanm, zistoman. Voilà, exactement. Mé sa, sé in séga vréman féstif pou la fami. É demoun i èm bien séga la. Bah ouais. Parske i parl bonpé de shoz dedan. Ouais, ouais, ouais. É sé vré, konm di mèm, mi fé plizièr shoz. É apré osi, sé vré, maloya, ke tout demoun i koné amoin dan maloya osi. Mé ansuit, apré, mi fé osi dé séga standar. Bann vié séga lontan, mi èm sa, moin. Parske dan lorkès bal lontan, moin té shant in pé bann vié séga lontan la. Ouais, ouais. É sé pou sa. Destin, la kominion, batèm. Ah, sa, ya, ya, sa. Eh, a in moman doné. Sa sé vié séga aou, sa ? 95. 95, i dat sa. 95. Eh bin, nou la anrozistré an 95, la, lontan, hein. Ouais, ouais, ouais. É lé jan té ékout sa. 26 an déza. Ouais, é mi pansé pa si séga la. Ouais. Ou koné, kan ou konpoz kékshoz, ou anrozistr sa. Ou koné pa, an fin de kont, kèl morso, kèl tit ke demoun va èmé. Ouais, ouais. Ou di pétèt... Mé d'apré ou, kèl dan tout bann morso, lekèl la plis marshé ? Ok, Jean-Claude. Sé vré, nana Lanbians Fami. Lanbians Fami. Apré, nana Maria Dolores. Hein. Mé atansion, moin na dot morso ki la bien marshé. A lépok, sété in morso ke lé vré ke tout demoun, anfin, sé zamé fé in klip ékout sa par rapor a se morso la. Hein. Doulèr Maloya. Ah bon ? Ke demoun la pa koni sa. Koman té fé sa ? Sa té fé avèk Kaloupilé. Té anrozistré an 83, é nou té an Frans, nou anrozistr morso parske se morso, maloya ? Tout demoun, in maloya. Oh, doulèr maloya sa. Oh, doulèr maloya sa. Nam télélé, nam siyoko, nam télélé, oh, nam siyoko. Wa, morso la, zistoman, na dé mizisien, kan la antann se morso, té koné pa té moin té shant. Hein. In foi, bah, ou shant an malgash osi, normal, na rienk Richard laba, lot koté laba, dan la réji, konpran ou la ? Apré, tout nos amis à Madagascar aussi, oui. Oui, voilà. Apré, mi koné pa, bin, ou shant sa, mi di si. Moin na plizièr morso, par kont, hein. É sa la zamé été klipé ? La poin klip, la poin, la poin klip, sa. La poin. Moin la shant, bin, a lépok, té Kaloupilé. Ouais. Moin la fé se morso, ma konpozé. A lépok kaloupilé. É nou la zoué sa an Frans, in pé partou, si nou la voyazé, in. Donk, an mèm tan, kan nou ariv isi, nou té fé an spéktak, koi. Ouais, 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 ouais. É sé in maloya, mé na roulé in son gitar, bas, pa klavié, in. Non, ke sa. Solman sa. An akoustik, la. Na pa batri, akoustik. Ouais, ouais. Mé trè bien. I fo in zour mi fé in klip parske pa... Lé bon, dakor, la. Si, fransman. Lé bon. La, mi sa lès aou fé in ti morso. Moin osi, mi akonpagn aou la tout suit. In promié morso, la. Oui. In, kèl morso, in ? Alor, promié morso mi fé, i apèl Kaf pa vilin manièr. Kaf pa vilin manièr. Alor, Kaf pa vilin manièr. Atann, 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 Chantal, moin, Chantal. Kaf na vilin manièr, la poin vilin manièr. I paré di la poin vilin manièr. Ouais. Eh, di bien, parske moin la... Atann, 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 gard bien kosa sa réponn la. I paré, i paré. I paré. É konm banna i di, i prétan. I prétan, ouais, ouais, ouais. Di ke la poin vilin manièr. Soi-disant, soi-disant ke la poin vilin manièr. Oui. Hein, mé si amoin, kaf la, la poin vilin manièr, sa. La poin sa, la. La poin. Eh, ouais, ouais. Lé zanti, li. René Paul, kan ou la shant morso la, kosa la pas dan out tèt pou lé dir konmsa ke kaf la poin vilin manièr ? Oui, mé son morso, koman shanté ? Hein. Mi di bien prési pou tout le moun, hein. Sé pa mon morso. Oui, ouais. Sé morso Raymond Sangaya. Oui, oui. Mé an fin de kont, son morso, sé in vié morso, sa. Eh, vié, vié, sa, morso la. Non, lété, sa morso lété anrozistré si dé pis. Oui, a lépok. Dan lontan la, a lépok la, ou rapèl ? Voilà, a lépok, a lépok. Ouais, ouais. É mi rapèl, Raymond Sangaya té fé gitar Hawaiian. Ouais. A lépok, té apèl gitar Hawaiian, ke tout le moun la pa koni, bann mizisien. Kan moin di gitar Hawaiian, pèrsone i koné pa kosa i vé dir gitar Hawaiian. In ti gitar. Na dé mizisien i koné, mé pa tout le moun. Donk, kan mi té gard azot, té shant sa, mé se morso la mark amoin sa. Sé vré, sé parske sa fason de shanté. Moin, mi shant mon fason zordi. Mé lavé sa fason de shanté, é sé in morso ke tout le moun la dans sa dan salon bal. Tout le moun dans sa zot kaz. Kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, oté baba, kaf pa vilin manièr, an vérité, kaf pa vilin manièr. Chantal, sa sé in morso i dans tousèl, sa, oubien sa i dans a dé, sa ? Mé sa di in ti zafèr. Oui, di, koman, di bien, koman, di bien. Si amoin d'avoir konm in fanm ta kolèr la, té di kaf la vilin manièr. Eh ben, akoz... Eh non, mé, si amoin, sa va. Oui, mé sa sé in morso i dans tousèl, sa, non ? Oui, i dans a dé. In ti pé a la morisièn, non ? Ah, zamé ! Non. Konmsa, i fé konmsa, i ral la. Sé séga, séga dans a dé. Mé sa sé in séga i té dans a dé osi, sa, kaf pa vilin manièr la. Ah oui, ben, bien sir. Mon Dieu Seigneur, mé la, imazine ke mi sa trap in ti madam kafrine pou dans avèk. Mé kosa i fé di amoin ? Dans ansanm, i di pou rien, li. Di pa moin rien. É lontan, atansion, Jean-Claude. Lontan, kan té sa bal, kan té dans avèk kafrine. Mi di bien, tout le moun koné sa. Ouais. Kan ou dans avèk kafrine, ou vien shemiz blan. Mé kafrine lavé luil koko de son tèt, kan koko sort la, out shemiz la fine gomé luil partou. Mé la ou gaskone in ti pé madam kafrine. Non, i gaskone pa, banna i koné sa. Banna lavé luil koko, té vien fé dansé. Té vien dansé. Avèk luil koko. Mé sé konmsa lontan. É anou, zèn, sa dansé, non ? Mé té mèt roulo dan la tèt. Mé lavé la koulèr luil koko, té tonm sou out shemiz blan. Shemiz, ben oui, ben sa, mé lavé lodèr osi. Ben oui. La poin lodèr. Ah, lavé lodèr mèm, briyanti, luil koko la. Briyanti. Eh, sa sé rien, sa. Kan fine transpiré le soir dan bal la, lé poin lodèr. Eh, apré, bann madam la fine mèt rouz a lèv, ou la shemiz blan, ou rant out kaz a koko. Ouais, ouais. Sort ou la. Ah ben oui, mé osi. Ou koné bien, ou ? Ou marsh pa mantèr, ou koné bien, ouais. Eh, banna i ékout amoin, i koné sa, ouais, ouais, mé osi, bann kabalèr lorkès bal, banna i koné sa, sa. Sa té konmsa lontan. Mé té in lanbians. Sé pou gingn lo kou, sa. Hein ? In lanbians pou gingn lo kou. Ah oui, lavé té gingn lo kou, té donn bal, trap azot pa shemiz. Ou konpran, té konmsa, normal. Madam té atéri dan bal, té vien trap. Ah, si, si. Bon, ékout, sak nou fé, nou la revni parske i fo nou ékout in ti kou se morso la. Moin, ma pran la gitar, ah, ou, avèk out roulèr, mé inprovizé, hein, parske nou la u in kayanm inprovizé, in roulèr inprovizé la. Oui. Kaf pa vilin manièr. Alon, on va y aller. Alé, nou sava ? Pik de pin. Alé, pik de pin, konm i di, nou sava tout de suit. Alé, parti. Kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, an vérité, kaf pa vilin manièr. Oh, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, an vérité, kaf pa vilin manièr. Zorèy la manz an porslèn, bata la manz an fayans, mé kaf la manz dan kalbas, an vérité, kaf pa vilin manièr. Oh, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, an vérité, kaf pa vilin manièr. Zorèy la roul an loto, bata la mont vélo, mé kaf la marsh a pié, an vérité, kaf pa vilin manièr. Oh, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, an vérité, kaf pa vilin manièr. Zorèy la mandé marié, bata la mandé fiansé, Mé kan domoun i pousé, é pousé dé, skaf pa vien manié. Oh, skaf pa vien manié. Skaf pa vien manié. Skaf pa vien manié. An vérité, skaf pa vien manié. Zorèy la roul an loto. Batar la mont vélo. Mé kan la marshé a pié, an vérité, skaf pa vien manié. Oh, skaf pa vien manié. Skaf pa vien manié. Skaf pa vien manié. An vérité, skaf pa vien manié. Oh, skaf pa vien manié. Skaf pa vien manié. Skaf pa vien manié. An vérité, skaf pa vien manié. Oh, skaf pa vien manié. Skaf pa vien manié. Skaf pa vien manié. An vérité, skaf pa vien manié. Alé, nou lé ankor la, nou lé ankor la, nou la retourné isi mèm sur le plateau de Kanal Austral Bassin Labou, hein, isi pou parl de René Paul Eliara, pou parl de Chantal, Chantal Apatod, sé sa ? Apatodé. Apatodé, hein ? Oui. Ben, a la fin d'in ti é avèk in ti, oui, é. Ah, Apatodé. Oui. Voilà, voilà. Ben, nou apèl aou Marie, normal ? Oui, Marie Chantal, mé bon. Marie Chantal. Ouais. Apré, nou apèl pa moin Chantal osi. Ah bon, oui. Dakor, la. Ah, ou sé plito maloya ou plito séga, ou ? Maloya, mé séga, sé in ti pé de repriz. Mé avèk René Paul, nou fé in ti pé de repriz. Ouais, ouais. É pi, é pi an solo, ou fé in pé de maloya osi. Voilà, hein ? Maloya. Ouais, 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 ouais. Mé moin, mon bann maloya, sé plis lé maloya, sak nou viv, sak moin mi viv. Sé lé maloya réèl, an fin de kont, ouais, sé maloya, Bon, an maloya, ou shant, mé osi maloya bann demoun la ékri, oubien sé bann maloya ou mèm la ékri ? Non, mi shant sak demoun osi, hein. Sak demoun osi ? Ah oui. Ouais, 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 ouais. Kèl maloya konmsa ou yèm bien ke, mi yèm bien, par égzanp, Simon Lagarigue. Ah, dakor. Madame Zil. Madame Zil. Apré, mi yèm bien osi troi morso Daniel Waro. Ouais, ouais, ouais. Arsène Kataï. Ah ouais. Ah oui. Hein, hein. S'il faut lever. É apré, voilà, é tout bann vié zaboutan la. É apré, ou not bann morso aou. Voilà. Hein ? É nou pran légzanp avèk banna osi. Ouais, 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 ouais. Si mi shant zordi, sé par rapor banna osi. Banna la donn amoin linspirasion pou shanté. Ouais, ouais, ouais. Banna la mienne. Hein, hein. Mi pran in pé sak banna osi. Mé apré, ou le pran osi in ti pé sak René Paul Eliara osi, parske René Paul osi la shant maloya pandan lontan, René Paul, hein. Ah oui, oui. Ouais, ouais. Ou la komansé avèk maloya. Moin, ma koni aou Sainte-Suzanne, Village des Prés, avèk maloya. Oubli pa sa, ouais. Mé, ben, moin té bon konm si. 1976, marmay. 76, moin la koni Jean-Claude. Moin lavé 10 an. Moin té, ben alor, sé pou sa, 1976, moin té Sainte-Suzanne, Village des Prés. Ouais, ouais, ouais. A lépok, ouais, ouais. Rapèl ? É la, moin té mizisien lorkès Tropique a lépok. Ébin, Tchavan Kay. É Jean-Claude, figir aou, mi di touzour, mi répèt. Pa lontan, la. I voi mon pasion mizikal la rèsté sa. Parske moin té pran lo kar, mi di bien, hein. Moin té pran lo kar Sin-Pièr, lo kar Moutoussamy. Moin té pran lo kar Fé-lé-Plèn pou alé répétision lorkès Sainte-Suzanne. Mi di pou rien sa. Eh ben. Té lo zédi. Mé mi té sann pi, moin. Té rès laba ziska lo week-end ? Moin té rès laba ziska lo week-end. Apré, mi té sann. É sa, sété in lorkès, é ke malgash. An fin de kont, banna la trouv amoin Sin-Pièr, moin té shant. La di amoin, i rant dan ségatié. I fé, Jean-Claude, sé sa, la amenn amoin pli loin. Konpran, moin la parti, moin. É sé vré, a lépok, ma koni aou, Village des Prés, é sé vré, apré, antretan, moin la rankont Roi Kaf, moin té antann parl Roi Kaf, hein. Moin la rankont son bann garson, Pierre René, é nou la parti la kaz Roi Kaf, in soir, amenn amoin. Kan Roi Kaf té kontan, di amoin, té, mon gars, mon zanfan, té, mi antann parl de ou, vien oir si sa ou. Konpran ? Nou la kozé, la koz maloya, koz maloya. La mont amoin dé, troi shanté, son manièr shanté. Parske moin, mon manièr, konm di Chantal, touzour, nou na pa la pou aprann. Ouais, ouais. Touzour fo aprann, touzour. Donk, li la mont amoin sèrtin shoz, mé zordi, moin la parti konmsa. Ouais, ouais, éfèktivman. Ah oui. Nou va ékout Chantal shant in morso la, Chantal, hein, in ti morso, in promié morso la. Koman i apèl sa morso la ? Mon morso, moin ? Oui. Ah, le promié morso, sé Kèl médikaman mémé. Kèl médikaman mémé. Ou la prépar pou moin. Ouais, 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 ouais. Sa, sé ou la ékri morso la ? Oui. Ouais, ouais. Hein ? Pou mémé, vréman ? Oui, pou tout mémé. An fin de kont, konm toultan mi di, kan ou néna in sousi la, ou néna in mal de tèt, ou pran médikaman, ou pran kèk médikaman mal de tèt. Mé apré, défoi, médikaman, in kozman, in kozé, Sé in médikaman osi. Voilà, de granmèr, d'in zaboutan, de granpèr. Tousala, sa sé in médikaman sa, parske i donn aou réfléshir. I di, bin, lé vré, sak mémé la di, sak granpèr la di, sé in bon zafèr. Voilà, sé in médikaman. Mé la di aou konmsa, i géri avèk médikaman, i géri avèk lé plant, mé i géri osi avèk kozman. Ah oui. Avèk kozman osi i géri. Ah oui, in bon kozman, in bon kozman i géri aou tout de suit, ah oui, in bon kozman i géri. Ouais, ouais, ouais. Kan mèm, dan in bon ti kozman, i donn aou pou réfléshi, di lé vré. Voilà. Ouais, é i pas mal de tèt. I pas mal de tèt. Lé bon. Nou sava, nou lès aou in ti kou shant in ti kou sé morso-la. Lé bon, oui. Mi akonpagn aou a la gitar, lé bon ? Ok. Richard, lé ok. Nou sava tout de suit. Kèl médikaman, mémé, ou la prépar pou moin ? Kèl médikaman, mémé, ou la prépar pou moin ? Kèl médikaman, mémé, ou la prépar pou moin ? Kèl médikaman, mémé, ou la prépar pou moin ? Pou donn la vi la, olo pou moin dir. A pou donn la vi la, olo pou moin dir. A pou donn la vi la, olo pou moin dir. A pou donn la vi la, olo pou moin dir. Ou l parti brilé dovan Bondié, la pa pou tizane amoin. Ou l parti brilé dovan Bondié, la pa pou tizane amoin. Oh, dan mon kèr, mémé la pa pou alé. Oh, dan mon kèr, mémé la pa pou alé. Amont le tan pou vi zordi, amont le tan pou nout zanfan, amont le tan pou vi zordi, amont le tan pou nout zanfan. Ou l parti brilé dovan Bondié, la pa pou tizane amoin. Ou l parti brilé dovan Bondié, la pa pou tizane amoin. Oh, dan mon kèr, mémé la pa pou alé. Oh, dan mon kèr, mémé la pa pou alé. Amont le tan pou vi zordi, amont le tan pou nout zanfan, amont le tan pou vi zordi, amont le tan pou nout zanfan, amont le tan pou vi zordi, amont le tan pou nout zanfan, amont le tan pou vi zordi, amont le tan pou nout zanfan, amont le tan pou vi zordi, amont le tan pou nout zanfan, amont le tan pou vi zordi, amont le tan pou nout zanfan. Eh ben, on est encore là, on est toujours là, on reste là même, nou sava pa parske i fé bon la, épi na la limièr, mintnan nou va romèt de limièr isi kan i étinn pa, hein, défoi i étinn in pé la limièr parske la an sursharz. Oui, parske nou lé pa an vil, nou lé dan lé o, nou lé dan la foré isi mèm, Bassin Labou, sa ti koné, hein, de tout fason, hein. Nou lé la pou parl de maloya, nou lé la pou parl osi avèk René Paul, René Paul Eliara, avèk Chantal, Chantal la pa todé, mi koné Marie Chantal la pa todé, hein, mi di bien mintnan la, hein. La pa todé, oui. Mi di bien, mèt bien le mikro dovan la boush. La pa todé. Voilà, voilà, voilà. Avèk in klip osi dèrnièrman ke nou la fé pou ou la. Oui. Koman i apèl se klip-la ? Marmay la pousièr. Marmay la pousièr ke banna na lokazion de voir, de revoir, d'ékouté, de réantann sur Kanal Austral, bien antandu. Mé pa rienk sa, fine fé isi, hein ? Oui, bon, pé fine fé isi. Non, ma fé La po banane vèr. Ah oui, non, mé sa sé an kuizine. An kuizine, mé... Oui, an kuizine. Mé le klip ke ou lavé fé dèrnièrman. Oui, le klip in sèl ma fine fé. Voilà, voilà, voilà. La po banane vèr. Oui, ma fé kuizine. Parske i manz sa ? Ah ben oui, é domoun i trouv bon, hein. Hein. É tout le moun i di, té, mi la di, Kanal Austral, i pas ankor La po banane vèr. De tan zan tan, oui, an redifizion. Oui, banna lé kontan. Ah oui. Dakor, dakor, dakor. René Paul, pétèt, i manz pa sa, ou manz la po banane vèr. Non, amoin, ma la dékouv sa le zour k'al la fé. Hein. Nou té la, amoin èk lé bann dalon mizisien. Donk, nou lavé zoué pou la mizik, nou. Oui, oui. É ansuit, ma la gouté. Mé té bon, promié foi mi té manz sa. Promié foi. Kan la di sa fé sa la, mi di, sa fé manz domoun la, la po banane vèr. La po banane vèr. Mé moin, mi èm manz sa, moin. Ouais, ouais. Mé par kont, té bien préparé. Voilà. É koman, té bien préparé, éfèktivman. I sanz le gou. I sanz le gou de sak ou manz toultan. Voilà, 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 i sanz in ti pé. Alor, René Paul, nou sa sanz in ti pé osi, parske la ou la, talèr, Chantal la di k'ou lavé médikaman, son bann granmèr, kan la dé kozman, ala, té géri ali, té géri son mal de tèt, hein, sé sa, hein. Mé ou la, ou néna osi médikaman. Koman i apèl médikaman dan tan lontan, la ? Lontan, lavé in médikaman i apèl Ganidan. Ganidan. Sa, la pi, sa, ou la fé la pib pou la pi. Non, non, mé pa la pib, non, mé la pi. La pi. Mé tout le moun i koné Ganidan. Ganidan. In pé konm Efferalgan. Efferalgan, ou na mal o dan, na tout zafèr, ou boir in Ganidan. Oui, ou boir in Ganidan. Ben, lontan, lavé Ganidan, pi Lidipi, lavé tout sa, lontan. Ouais, ouais, ouais. Té bon. Hein. Li fé mourir. Oui. Sa pa koni sa, ou, ni fann mari, la pa voir. Non, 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 non. Ah, ou té vo pé zafèr lontan, té. Bann gramoun té dan nou. La pa bann tizane koméla i donn aou la, non ? Ah, tizane lontan té méyèr ? Koté, oui. Té géri tout de suite ? É sirtou tizane la kour la. Ou lavé in afèr, tout de suite, sa trap dan zardin la mèm, tout afèr, ou konpran ? Ouais, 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 ouais. Koméla, la pi plant, la pi rien, di la pa bon. Ouais. Fo pran sa bann èd aou. Non, mé sa, sé pou fé marsh lékonomi, sa. Ah, zistoman. D'apré ou. Mé lékonomi i fé marsh la. Mé dan mon kor, i fé marsh, mé le doulèr la partou. Ouais, ouais, ouais. Nou, isi, nou plant in ti pé, nou, de tanzantan, la. Ah, ou la vi, ah oui, dan la kour isi, nou na in ti pé pa mal de plant isi. Lé bon sa, par kont, lé bien sa. Ouais, ouais. Mèm Sin-Pièr, défoi, koté laba, mi voi bann plant, bann plant. I fo touzour sa. Ouais. Mé lontan, navé sa mèm dan la kour. Ouais, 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 ouais. Lontan, ou té géri, ouais, sak ou té trouv dan la kour. Bien sir. Hein ? Ouais, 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 ouais. Pa rienk èk kozman granmèr. Ah, zamé. Non. Mé non, bin, avèk le ti kozman granmèr, i soulaz ankor plis, hein. I soulaz ankor plis. I donn aou in ti zafèr pou boir le soir. Oui. Kan ou fine boir la, ou dé ti kozman, i anvoy aou dormi. Ah oui. Ah oui. Voilà. Voilà. Sé sa. Eh, in ot afèr, konm mi di, oh, sé vré, nou kroi pa la dsi. In moun, mi di, in moun, pa toi, na bann demoun pli vié ke moin, i koné. Ah, mi koné pa, hein. In bann pié, sé koi ? Bin, té pran, bin, pié, té pran bann, moin té lavé dé plant, té pran, té mèt, té fé bouyir, apré té lav le pié, té mèt dedan. Kan na doulèr partou la, le pié. Oui, oui, oui. Mon momon té pran, hein, té apèl sa basine. In basine. Té pran in basine, i mèt dolo bien sho, i mèt plant dedan, i mèt in boi si le basine, i mèt tout pié, i trap goni, i kouv aou dépi la. La, sa, la vapèr i mont dési. Moin la fé sa bonpé, i fé ankor koméla. I fé pi, sa, i fé pi, i fé pi. Bann pié, moin la fé bonpé, moin, sa. Na moun i fé ankor. Bin, ouais. Na moun pétèt dan le, i fé. Ah, moin té fé ankor pou marmay, moin. Eh, bann pié. Alor. Ah oui, i pran le bin, marmay, i tir doulèr, i tir doulèr, sa, la. Doulèr. Sé in dantifian pou marmay. La, mé na doulèr dan le kor tou lé zour, la, la, é donk, sa. Mé si la plant fé sa. Bin, mal rodé, mal rodé. Mé apré, i fo asiz dovan in bann pié, hein. Ah oui, bon, fo asiz, sort pa la, ou la. Ah. Té mèt goni dsi nou. Tout sa, le kor. Fo le kor i transpir. Le kor i transpir. Ah oui. Dakor, lé bon. Mèt Kanal Austral, ma gard Kanal Austral, an pandan mi fé mon bann pié, la. Lé bon. Voilà. Alor, sa fé mon kor. Ah, shant in ti kou pou nou, Galidan. Oui, Galidan. Galidan, sé in morso, pa moin osi, sa, hein. Sé in morso konpozé. Toultan pou le non shantèr, sé in vié ségatié La Rényon, sa. É sé vré, konm sa, si lé paz YouTube la, ou voi bann vié shantèr té shant sa lontan. Oui, oui, oui. Mé apré, na, par égzanp, na dé mizisien shantèr, la ropran se morso la. Konpran ? Donk, sa rofé azot sos azot. Mé moin, mi shant ali, a mon sos amoin, boi Ganidan. Boi, boi Ganidan. Ouais, voilà, mi shant a mon sos. Ouais, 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 ouais. Lontan, té fé la pub pou médikaman. Ah, non, mé sé déza, sé pa in pub, sa. Koméla, mé le boug té shant, non, li té shant boi Doliprane, boi Doliprane, boi Doliprane, mé ou la té di. Mi pans pa sété in pub, pétèt, li la, eh, Jean-Claude, li la shant sa, pétèt, mé son morso la inspir ali, mé Ganidan, li la shant le morso. Ah ouais, konm la soulaz ali, li la konpoz sa, li la konpoz sa, voilà, le Ganidan. Lé bon, lé bon, lé bon. Mé konm Ganidan la pi koméla, donk nou pé shant le morso. Ah ben, shant le morso, sé, ouais, ouais, la pi de restriksion mintnan, donk, voilà, nou pé, alé, fé roulé Marcel. Alé, nou sava tout de suite. Alor, nou rovien dan in instan. Alé, pa rès la mèm, hein. Alé, à tout de suite. Boi Ganidan, boi, boi Ganidan, boi Ganidan, sa lé bon pou fé pas mal o vant. Boi Ganidan, boi, boi Ganidan, boi Ganidan, sa lé bon pou fé pas mal o vant. Ya sa mal été, maya mal ba, mal a mon pou fé masalé. Se matin, mon vant la fé mal, mé di amoin kosa i fo fé. Boi Ganidan, boi, boi Ganidan, boi Ganidan, sa lé bon pou fé pas mal o vant. Boi Ganidan, boi, boi Ganidan, boi Ganidan, sa lé bon pou fé pas mal o vant. Ya sa mal été, maya shinoi, mal a boir in bon bèl la soup. Se matin, mon vant la fé mal, mé di amoin kosa i fo fé. Boi Ganidan, boi, boi Ganidan, boi Ganidan, sa lé bon pou fé pas mal o vant. Boi Ganidan, boi, boi Ganidan, boi Ganidan, sa lé bon pou fé pas mal o vant. Se soir, moin invité mariaz kréol, mi sa manz in bon pin gato. Moin lé sir mon vant pa fé mal, mé di amoin kosa i fo fé. Prépar Ganidan, prépar Ganidan, prépar Ganidan, sa lé bon pou fé pas mal o vant. Ah, ah, prépar Ganidan, prépar Ganidan, prépar Ganidan, sa lé bon pou fé pas mal o vant. Opé, boi Ganidan. lé bon pou fé pas mal o vant. Yeah. Alé, nou lé la. Nou lé revni ankor isi, apré se morso de René Paul, Eliara. Élé. Élé Ayara. Non, Lia. Té, ma zamé koni. Alor, oui, kom li ékri, mi gingn bien ékri, kom li pronons, lé pa bon. Non, alor, sé Élé Liara. Ah bon. Mé bonpé moun i apèl konmsa isi La Rényon ? Non, na pa tro sa. Dan la fami koté Ravine Cabri, in pé partou, si ou vé. Ouais, ouais. Mé sé vré, la pa tout i ékri parèy, hein. Voilà, voilà. La pa tout pronons parèy, i ékri pa parèy, pronons pa parèy. Ah, dakor, dakor. Ou konpran ? Amoin, sé Élé Liara. Élé Liara. É nana Eliara, nana Élé é Ara. Ah, dakor, dakor. Sa, lépok Edouard Cabana parti léta sivil, ou koné bann gramoun lontan, té mèt dé ti kou d'sèk, sa. Bin, la bèl madam i ékout avèk son plim, sirtou kom li gingn in ti marmay, li lé kontan, li bèz dé kou, apré sa, léta sivil, pou inskri son zanfan. Lo moun la fine di ali, li di ali, li ékri. Épi lontan, lontan, té ékri koman i pronons. Bin oui. Mé la plipar té gingn pa ékri, donk, ariv léta sivil, i di konmsa, koman zanfan i apèl ? Oui. Hein, ou donn lo non, ou non d'fami, koman i lé, ou donn lo non, é li, la, li poz pa d'késtion, li ékri kom li pronons. Voilà. Bon, sé pou sa k'ou na dé Grondin avèk in, anfin, dé Waro avèk AU, dé Waro avèk AU, anfin, tout se mélanz de non la, mé lé pa grav, parske de tout fason, tout sa i fé parti de la mèm fami. Oui, voilà. Chantal, shant in morso pou nou avan nou sava la, Chantal, hein, in morso toujour pou granmèr. Non, sé Yé Mama, sé pou tout lé mama, tout sak nou, nout granmèr, nout zansèt, kom lo 20 désanm i ariv. Ouais, ouais. Mé désanm la fine pasé, fine di aou. Fine pasé, 20 désanm la ? Ouais, fine pasé la, ah oui. Fine pasé, bin, é pa grav, ah oui, pa grav. 20 désanm 2022. Voilà. Voilà. Mé oui, lo 20 désanm la pasé laba, voilà. Sa mèm. 20 désanm, mé lé pa grav, 20 désanm 2022, voilà. Voilà, konpri. Apré, fo pa atann 22 désanm, anfin, voilà, 22, non. 20 désanm, non, 22 désanm, tann tro dan mon tèt, ma ésplik azot poukoi. Parske mi apèl René Paul, mi apèl in kardiolog pou dir konmsa, fé amoin in ti bilan, in afèr konmsa, hein. La, nou lé la, la. Oui, oui. La di amoin konmsa, pa de problèm, mésyé Coindin, je vous donne un rendez-vous tout de suite, 22 novembre 2022 à 8h15. Mi jur, oh, oui, in an pou gingn in randévou avèk in kardiolog. Sé pou sa lo 22 té tro dan mon tèt la, Chantal. Voilà, eskiz amoin in ti kou la parantèz, bin, sa mèm, voilà, oui, voilà, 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 voilà. Oui, mé Yé Mama, sé an fin d'kont, fo pans tout nout bann zansèt, sé di aou konmsa ke kan ou di, ou gingn pa kriyé, ou gingn pa pléré, ou shant. Voilà. Si ou fo shant, si ou gingn pa kriyé, ou lé batay, bin nou di, Yé Mama, donn anou la fors, nout bann zansèt, donn anou la fors, nou shant, nou kri dan la mizik, é nou batay pa. Batay pa. Nou fé lamour, pa de la guèr, kom di banna. Voilà. Ah bin, lé bon, alor, lé bon, lé bon. Bin, ékout, nou sa fini tout de suite sèt émisyon-la avèk sèt shanson-la. Hein, lé bon. Lé bon. Épi apré, bin, nou koné ke de tout fason, lané proshèn, anfin, sèt ané 2022, nou na dé troi morso ankor, nou na dé troi klip pétèt ankor pou fé osi. Ah, pétèt, si Bondié na pitié. Si Bondié na pitié, René Paul osi, na ankor dé troi morso pou fé sèt ané, hein. Oui, non, na proshèn, la, oui, oui. Lané proshèn, sétadir, la, moin na dé projé séga, maloya. Tout sa lé konpozé, lé la, hein. Voilà. Mi atann pou voir. Ah ouais. Bon, alor, koman ou fé ? Bin, moin osi, sèt ané, mi sa fé, sèt ané, mi sa fé. Sèt ané, oui, voilà. Sèt ané, sèt ané, sèt ané, mi sa fé dé troi ti klip. Voilà. Lé bon, alor. Anfin, nou di banna, parske nou la pa tro konpri ke lémisyon té tourné fin désanm é ke i pas an novanm, donk, du kou, nou lé oblizé de dir, an novanm, an janvié. An janvié, pardon. Donk, du kou, nou lé oblizé de dir ke, oui, voilà, sèt ané, janvié, voilà, hein. Voilà. Mé ou pé dir bone ané banna osi, hein, parske nou lé ankor dan janvié, nou, la. Ah, bien sir. Ah, bien sir. Voilà, in ti bone ané a tout le monde, hein. Bin, mi di bone ané tout le monde, tout la fami, mé zanfan, mon ti zanfan. Épi tout sa demoun i èm pa moin non pli, parske ti zanfan osi, voilà. Ah oui, mi néna in ti zanfan. Ti zanfan osi, hein. Mi néna in ti zanfan, oui. Hein, kèl az néna ? 3 an. Koman i apèl ? Évangéline. Ah, dakor, bienvenue au clan. Ah oui, dé granpèr, dé granmèr. Mi fé koukou Félicia Brapanon, Anne-Laure, Vincent, Marine, Jamaël, Sanita, Saris, Samra, épi tout demoun mi koné, mèm sak i èm pa moin la, mi di bone ané, ke Bondié béni azot pou lané, pou sèt ané. Dakor, pou 2022. Voilà. Épi osi, lé bon. Bone ané. Mèrsi. Ke lané, sèt ané, lé méyèr, kom di banna, lé myé ke lané pasé. I pouré pa èt pir ke lané dèrnièr. I pé pa. É nou ankor debout. Lé bon. Di mèrsi Bondié. Mèrsi Bondié. Mèrsi Bondié. René Paul. Bin, moin, mon bone ané, bin, mi souèt a la fami. Alor, mi souèt in ti kou a la fami. A la fami Babèf. Fami Babèf, fami Aimé, Eliara, Lindé, tout le moun. Donk, bone ané azot tout. Méyèr vé pou lané 2022. Ke le Seigneur, la-o, i port anou plis de bonèr, santé, prospérité. I fo ke, épi Jean-Claude la osi parèy, pou Kanal Austral, pou ou mèm, ke mi pans ke lé zartis é tout le moun, sra touzour la bienvenu é ke ou sra la touzour pou akèy anou dan se domèn Bassin Labou, Kanal Austral. Dakor. Sa fé plézir. Lé bon. Mèrsi bokou alor. Mèrsi bokou. René Paul Léra, é mèrsi bokou Chantal. Chantal Apatodé. Apatodé, oui. Apatodé. Mé oui, a la fin de lémision, mi gingn di non, mé sa, in non i sort loin, sé sa. Oui, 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 oui. I sort loin, sa. I sort loin. Sa in non la ral la pat, sa. Ah ouais. Kan la ral la pat. Sa in non i sort loin. Mé bon. Sa in non koné. Sa i sort koté Lafrik laba, sa. Ouais, ouais. Ah. Ouais, an Afrik, ou Lafrik. Ah, bon, eh, nou tout lé mélanzé. Oui, mé an Afrik, an Afrik dou sou pié filao. Ah, bin, filao la, mouna. Sa sé in boi lé solid, hein. Sa sé in boi lé solid, mésyé René Paul. Ah bon. Sa i konstrui tout zafèr avèk. Bon, lé bon, ou bien di, mésyé. Voilà. Lané koman batay pa. Batay pa. Mi di, mi pé di orevoir banna. Oui, di orevoir. Oui, excusez-moi, non, nou fé in ti pé. In ti mésaz. In ti mésaz. Oui, bin. Mé moin oubli, koné, mé zann, mi fé in ti koukou, bone ané, mé zann. Hein ? Romain, oui, Mathias, avèk Anthony. Mé oubli pa out Bertel, ou di pa Bertel, non. Ah, ou toultan Bertel. Bertel la. Sa, mon Bertel, Bondié dèrièr moin la. Ah bon ? Bertel, mon sak la, moin na mon Bertel, moin. Oui. Bondié mèt son Bertel dèrièr mon do. Non, mon Bondié mèt son Bertel dèrièr mon do. Mé Bertel dovan télé, pou port amoin, pou port. Moin, mi di Bertel, moin. Bertel. Son mésyé. Ah, bin, ou di pa bone ané Bertel, non. Mon Bertel, sé mon Bondié, Bondié la-o, i protèz amoin, son Bertel dèrièr mon do, ali. Lé bon, dakor. Ali, sa mon Bertel. Bon, alé, nou nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste, parske si nou rès la, la, avèk banna la, ziska domin matin, nou, ah oui, nou retrouv la prochaine fois dans une nouvelle émission. Nou fini tout de suite avec ce morceau de Chantal qui s'appelle Yé Mama. Yé Mama. Allez, c'est parti, et on retrouve la semaine prochaine. Yé mama, yé mama, gingn pa shanté ma kriyé. Yé mama, gingn pa kriyé ma gélé. Yé mama, gingn pa shanté ma kriyé. Yé mama, gingn pa kriyé ma gélé. Yé mama, yé mama la-o, yé mama. Yé mama la-o, yé mama. Yé mama, gingn pa shanté ma kriyé. Yé mama, gingn pa kriyé ma gélé. Yé mama, gingn pa shanté ma kriyé. Yé mama, gingn pa kriyé ma gélé. Yé mama, yé mama la-o, yé mama. Yé mama la-o, yé mama. Yé mama, gingn pa shanté ma kriyé. Yé mama, gingn pa kriyé ma gélé. Yé mama, gingn pa shanté ma kriyé. Yé mama, gingn pa kriyé ma gélé. Yé mama la-o, yé mama. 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 Yé mama la-o.